Jadi, apa engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu. Iya ko makkibua ideceng wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengngi pahala, narekko makkibbuamui deceng engka ilolongeng. Massempajangngi anakta, massidekkai anakta, massikiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangngi lolongeng. Jadi, tania untuk idi, na amalkan untuk alenami, tapi malolongengngi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, iyana tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro lolongeng sesse. Iya. Yo, poko ciddi mi, dua mi ciddi kiru, ciddi gimpe de gaga. Ngaji dua kotak nala ciddi, nasa silakan ciddi, nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya, ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lantuk balu salata wa dua arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenninna itu itolak paddoangenna lolo sempajang. Nah, itu haramnya dua prosesnya, Bu. Engka haram nasaba bendana, engka to haram karena prosesna. Ya, ko haram bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, satna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takang ini punna. Tapi ibalui dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina nutta, makkeda, 500 sabbu meja itu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa gau saro. Isa name made te nasa tala ni pale taroni. Padahal 50 ni sabbu nasaro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasita rupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya. Forum komunikasi masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai. Engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka tu makkeda tania umuru itambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, inaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai mematti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Iya. Jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai tokki umurutta, kemudian yang kedua, de tona paja narampe madecengi padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, wah, jolo, taleng malada kaseding. Dewi semenyoe. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang okko tu agamata dua. Jadi, iya ko amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iya ko engka tau millau barakka tu sitongenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Iya, nasaba iya tu sikkiri, iya tu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, iya ko barakka tillau amalan. Makanya ko loki siruntu tau panrita, engka tau panrita lo tewatti siruntu, illauki amalan, illauki zikiri. Misalnya apa yang bisa saya amalkan? Termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikkiri nalena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma iya makkokko ako millai te barakka memang poto. Jadi masalah. Barakka nasa tas barakka, barakka. Ini de mappoto. Ini yang jadi masalah. Jadi, iya tu ku ilalenna agama dua memang to tu. Penting memang diisi akliah. Jadi, iyako engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikkiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbue membutuhkan juga makanan. Membutuhkan tu otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi, iyako waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi, iyatu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Ina tu ampai waramparangnge pede mega gagana, te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degai otona, iya tu limai otona jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel tama naliwa selenna nasa de tona tabali na oto. De memang matinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asanna senangemmi. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Na iyaro yasengnge atennangeng de nirulle melli. Iyako kesenangan wedding yelli. Meki lo Malaysia, loki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro, meki lo mappesawa, wedding melli tike, meki lo jokko-jokko Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokko apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyana tu namake ga mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna dena tanna apa peneddinna. Iya. Ini yang banyak menipu dirinya sendiri. Iya. Itu gaga kodi. Iya. Napasang maneng ulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkada mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satenangi tasangaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake. Lo bottingnge supaya ini tete makkeda engka oloanna, rewe pi matu nappa naparewa kasi punnana. Tau malasa ni itu. Tapi de to gaga ko dikasih, de gaga. Itu. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di situ. Sebenarnya kan huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iyatu sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang ati. Iya. Tapi iyaro sikkiri, Bu, de to nasembarang. De nasembarang. Apa namotu ayat Akorangnge yaseng to sikkiri. Inna a'taina yaseng sikkiri ku ibacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasengnge sikkiri apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi-agi mani. Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikkiri. Bahaya to tau makketu. Apa sijammi tau iyatu mannawa-nawa nassabari namacawe liu pole Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi naseng Nabitta iya manna iya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu iyatu tau ma de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan, subhanallah, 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 lalu supaya pikir karena nasi sabu. Itu kan jadi masalah. Iya, walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu to manre narekko ibala ide to namalunra. Coba digere. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, sholat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturung malaikae, de tulle jamai metta ko de namakanja teppae. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de pa naccenne akkacica bilang-pilangnge taddenna ni. De na cakkaruddu, matinroi. Pa itu ko cakkaruddu nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro na itu de na tau cakkaruddu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tauwe. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakatoba ku mimbar de nagalullu je matanna makkapajjammui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersaf-saf masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Oi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang ada di cakkaruddu lettu subuh. Idi mitu makkeda tania. Itu, iya. Kan begitu, Pak Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabareng, iya kongka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabira." Kanyo pasengngi, Bu, aja na tokko masigi e mangaji. Tabawa lo bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka ni onrona, bolata itu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawa lo bolata. Aja na nokko masigi e tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunat, tapi nasaba okkui masigi massempajang sunat. Aga naseng Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monro ba matinro siba monro ko tu monro ba parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iyako masigi kan onroi ni malaikat. Ini bolata, Pak, de tonroi massempajang. Itu kan jadi masalah. Apalagi ka makkokkoe mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan. Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jing lari lokki kamarae. Kan begitu. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Di ru'ya berulang-ulang pajamo nasaba manyameng moje ko siwenni, tapi ko duampenni malasa sika. Namo sionroang memang ko setang. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kadang saya ndak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan ndak masalah. Cuma kami tau panrita makkeda perlu hati-hati. Nasaba iya ko tabbukai matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ni ko kamarata. Pekoni. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, de napada tomatoatta riolo ka WC na, bu, kemudian na bolana makkabela. Nah, ka bolaju mi bolana. Iya, pemako ka ko nilala kamarae monro. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja na tasappa iko mega lasa makaleleang. Pak, mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taroi, nasai pura memang si dia lalo ki bolaku. Nah, ale lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya toro ibaca. Na de tu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de tu gaga-gaga ijama de nakkeappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccuri tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting usampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to mi salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara keutamaan. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat tabbagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, nasaba engka metto hadisna Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Engka metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na tu. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Ya mi ko oroane tappunnai sabarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balik dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anakta depa naballega na mati, itu anak wali istilahta idi. Mega tau to, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de napabbaju-waju. Iya. Mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de naliangi waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge makkeda pekku carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balik meninggal. Engka jaminan natama, makanya napancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki, Bu. Iya, kuncinya magampang ladde. Iya, ko engka anakta mate, depa naballe ga namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnaiwi. Selama dia pernah hidup. Iya, namo narekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Ya, miko dia tak mampu, tidak masalah. Di mega tu tomatoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena, appona. Nene hakikai appona. Mestinya bab orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, Pak, engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu. Iya ko makkibua ideceng wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengi pahala, narekko makkibua ideceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidekkai anakta, massikiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangi lolongeng. Jadi, de tania untuk idi na amalkan untuk alenami, tapi malolongengi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, iyana tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro rilolongeng sessa. Yo, poko ciddi mi, dua mi, ciddi kiru, ciddi gimpe de gaga. Makanya di situ. Tapi ya kui di de gaga bija-bijatta, berharap kenroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Ya tiaseng je anak angkat de namutlak makkeda bapa lo bola, tidak. Namo ya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, ya pamelo, ya melo bantui sikolana, ya melo bantui makanannya, begitu. Namo de tabawa lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Idi tau manang aja lalo tamasekke. Desi saga buat-buat na tu ko tau manang na masekke. Iya. Apa ni kami melo dongengi. Anak e lagi renungan makkeda to panrita, iya ko wija-wija mu renungan melo dongan ko buta ciwali ko. Iya ko tau lengi mu renungan buta rapak ko. Itu istilah. Bettuanna iya ko anakmu mu renungan balu tentu to. Apalagi ko tau lengi na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, Pak, Bu, na de ga tau tajampangi. De ni engkalinga curitanya tu te kine tissengi kada maga sijakna yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ke cincolanna tau, anu Bu Aji, ya, Bu Aji, Bu Aji. Ya ko to mate de na ga urusan. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro ko bolana dua mpenni de gaga melo. Lima tanre siwenni nasalemmai, nakabongiki ko monro. Iya. Makanya aja takkan napoji ka lakkai ku iya napoji sani makkokkoe ko mate masa gede nak baine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Ya kan begitu. Iya. Makanya tapassadiangangi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi layase kan. Iya. Opo idi malolo ka dua mo ko de to mate malolo to mate matoa ya bangsa nati di de tamuki mate malolo. Kamatoa ni. Itu cidi berita tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan inang kabokota. Iya. Apa iya ko degaga boko tu manrasaki. Makkedaka onna, idi ni kare male standar aleta, aja na to mabela makkutana, idi ni pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta lalenna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa melo masiara kuburu botting parlui. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lao masiara kuburu sitaung, apalagi anakta de napahang. Maka kira-kira. Kada bija-bijatta meta rennuang, iyanaro waseng mena makkada ko bija-bija rennuang buta ciwaliki, ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkada cappu ikiri cappu ni diku madega meka mallianu meka mallianu. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada lettu ni, ma SMS mi kada kadi kirimatta. De memang nangka talipo makkada maga tu madesi-desi moki purani ga manre de to ga tama de nangka nakkutana tuki apalagi ko to mate. Kenapa namanya kare? Masa gitu batu, Pak Bu? Ya, aja nene rulawangi pasilapo, pasilapo gangka siku tuli apitaku tolo botting lo oge. Tunjukkono. Tau malaseng itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo tapasilapo lo, tamase ko mate da bedi munri be tu malai. Manessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang. Meloi massempajang. Iya ko malleppai, te malisa-lisa pa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu, la iya lisa-lisa pa nakaddikangnge tuli napake. Padahal iya mallepparengnge sempajang sunna. Nawa gere. Iya ko le massempajang sunna, iya ro masoli napake. Le malleppa, wah. Tattareppa juta sali seppona nalli, ko topa Surabaya. Oh, ita po kemana rena-rena, naka dilutu-lutue kemana pake. Ini jadi masalah. Pake lo masalah pejap sunna mi. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabbere ko lamarinna. Le ko le masa pejap parellu lah, ya baru kadikang itu lina pake. Maka lebih ko je itu. Dengar. Kadangkala kan begitu, tapi de to gaga ko de gaga. Gaga to buto? Iya, mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana matu. Usahakan aja nabebankan ki. Iya, aja nabebankan ki. Bettuangan aja nanti masalah pakaian aku seri monri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana welengngi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di pala pakaroma nasilikeng isi, 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan itu. Jaji purami manre daging unta, nangka daging unta tasilio ki isinna, pangke isinna maggoro. Rewa ilo bolana, dara'na teno lo mapasilesu. Namakalelena sedding iyaro, leppangi seppi di pala pakaromana tena silikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Di pala pakaroma mi. Aga pa ini cappa lokana te la bawang. Daun loka iya la bawang. Angka termasuk mitte tello, mitte po, pada-pada maneng. Iya. Lo pasae maccoba lasse, wuh, nacoba maneng lettu cappana. Begitu. Makanya itu ketemu maccoba budina wa dia lang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapapalai limatta. Kada tabe talena ucobai. Dena wedding idi malangi aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro gaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassalai, de napasigaru sibaru nabalue. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding dialang alewe. Ipappala mi lima makkeda talena be ucobai. Alena pajepureng. Makkomoro bateta maccoba? De. Nih. Mega mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkokkoe na mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal padahal makkedaki tuli massempajang mo kaji, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anrewe de na makanja. Loki mappengajian. Yalai ta dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lo mappengajian dua kotak nale ciddi nasa, silakan ciddi nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenninna itu itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Na iya ko 40 essona 40 wenninna de gaga. Iya, iya, uwa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lo umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 10 mi dua essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewa de nitarima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak, mega tau, Pak, de' najampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi, petapati kayak makkeda magi ji anakku na betta maga, ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya, aja na je na anak idi na makokoe. Ado. Ade pi gaga itu pole yang manassai memang pole yang harang, kan jadi masalah. Aja na ni bicara makir. Anu manassai memang. Ado. Iya na subahat e be. Betul na anu maggare-gare be. Iya. Na make ga yasengnge anu harang, kaya tu harangnge dua prosesnya, Bu. Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesna. Ya ko harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takang idi punna. Tapi ibalui dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina nutta, makkeda, 500 sabbu meja tu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa gau saro. Isa name made te nasa talani pale taroni. Padahal 50 ni sabbu nasaro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Maega? Iya, tapi de to gaga kodi. Iya. Makkeda maki mabbalu ka halala. Halala memang to mabbalu, tapi polena mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu ta balu nabiki. Na iya nabitta de nengka narogi mabbalu. Ya ko engka paccarama makkeda mabbalu rogi nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi nabitta na dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena nabitta mabbalu, iya nabitta mabbalu, napau modalana, nappa nasoro te pasaroi. Pada ibaratna makkeda, iya lo otti lo tekae, siaga modalana. Makkeda, 10 sabbu tu welliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasaronga. Ko makkeda, 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modalana ipau, melliki waju-waju ko Juppandang, 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modalana 600 sabbu. Iya nengka tau makkutanang, siaga wajutta kada iye, 600 sabbu tu modalana, ko meki malai siaga meta pasaronga. Makkuamiro. Oh, iya na tu ampai de na barakka. Iya, engka pabbalu makkoro, nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tauwe malengngi. Yo pui di katto liya mi ritaja, bai waddi kamai kalasiang, waddi kamai anu, waddi kamai sekoe, kan begitu. Makanya napau maka ega. Napa ko pun nasalla pakala sika, tau kalasi na iya tu. Nakkeda pakala ka tau kalasi na iya tu. Itu begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga, Pak. Mabbarakka poleanna. Iya. Pak itu yasengnge anu mabbarakka de to na tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko miki mite sengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Dah? Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, naiyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sabbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji ero te misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Ko lengi contoh supaya masih kita paham. Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng, tapi anakna malasa, kenna peddi ulu. Iyana tania pabbura 1 juta nanre, de namainga. Tapi engka to anak-anak, ciddi tau, mahonor mi tomatoanna. 300 mi sabbu gajinna siuleng, Nakennai peddi ulu anakna, Bodrex melo nalliangi napaja malasa. Iya. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Dia ko Panadol mi panre, namo nanre lima papat de to napaja. Iya natannia obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisappareng laleng, naibukka, na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor bija iya tauwe. Na 300 bija ro sabbu gajinna siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Pak, Bu. Biasa tarasaka makkeda, engka tu tau makkeda, "Dessa je magampang pole die, magampang to cappu, dessa kadaga wellina cappu." Kan biasa makkoro, anu de nabarakka iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti terasakan aja nana ya tatanai idi na ranna-ranna i perjalananta na macoani tu. Na mappammulai puraki botting lettu makkeda, nairisseng tu makkeda, aja na ustaz yalo ku makkeda maga-maga makkutana-makkutana nairisseng mua tu paham. Nah, begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dianukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega-mega kaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iye, magi nancaji camat, mancaji kepala dinas, de sekadaga welli na cappu. Anu de na barakka itu. Lai bukkareng metto pekko carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo taroi dalle'ta na magampang. Natutu bawang pengeluarangnge weddingnge nonroi massu. De loki pasae de to mabbalanca, Pak, men apaki manu nakasaba to, we, engka ti anu, engka anu tala he, de na to mangelli. Iya. Iyo poko anu de na barakka, nappai mamotoro lai cope memenni. Lettu, maka makoro. Iya. Kosle'ni lampue, mabbettuni tarapoe, maga mani teddeni motoro'na, mallagani anakna, malleppuni anakna, semua diongkosi, magai, ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawanni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salamaki. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, engka yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalaiwi. Namo magareppa tassempajangi. Pak mega tu nasai de tu sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Manu, maji nengka gaji musappa ko loko galungnge makkeda massappa dalle, pekko ji yaseng sagilingang itu kapang. Manengka dalle musappa nappa mallupai malekkoe dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik itu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Masa musalai wiro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda iko ke Puang Allah Ta'ala mabbicara, makkeda tau pasigilinganna otakna iya. Naiya matorokangngi dalle na nappa de nalokku iya, nappa iyaro lao nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na de nassempajang. Kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya. Ko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate, yang penting tajamai. Iya. Assamo tu sempajang ko ki boleh jama. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi, lebih sikanja-kanja no ko masigi e sempajang. Iya, pakenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda pa iya tu te itunu bolana lari no. Ko nanre api bolana, dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Pak Bu, nappa ki malala lo masigi makkiappala memeng. Makke Nabitta nigi-nigi tau majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jene, namo mencawe masigi, lari to rewa pe malo bolana. Majene napa rewa pe. Nasaba magai, weh, napala haji dan umrah jero. Katopa bola ko suruga. Maga tassaddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale topo bola ciddi. Ai, namo tama je na siwale ko pintu na masigi na rusak jene na lari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tausahakan ya jenne ki ko bolata. Iya tu masigi jenne kan masigi hanya darurat. Iya mi ko tokko masigi na batal jenne, nappa ki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to appalanna iya tu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mupa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusani jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manontong TikTok iya tu tuli goyang-goyang ni mah. Ai, de ga gitu. Iya, gitu. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga bere jamaah kan, depi gaga ro posisi ku laleng masigi e. Saf pertama, sibawa enneng e tau okko monrinna imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrinna imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakami iya tu maka dia tu saf pertama yang makanja. Dia na pada-pada tu. Iya tu kui monrinna imangnge makanja lada tu pitu e tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imamnya. Tapi aja ta maciga ulah tettong koro koro bacata. Salah kami imam itu dimakanani ahem. Aga ahem. Apa tujuh ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, iyala mi padila. De nawa dimancaji hukum. Apa iya ko meki pancaji hukum, i manrasaki. Makkeda saf pertama paling makanja, Muhammad to bangun nape masigi 100 meter he lo banrei. Dua na saf lo monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu melonro monri tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De nawa dirubah. Iya ko monro ni oko toko na tu. Iya. Engka to tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tettong ko tu yolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makkeda tu cigau ko, makkeda saf pertama itu tau pamulangi ko terkama pite naluppa tamo matteru-teru la yolo ko tettong, wah, maka tu loppo teppa nalolongang de cau monri engka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge saf pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette seramo pinang kana melo massempajang loro. Boh, iya tiasa to malila ladde itu. Iya. Pak, tapi rata-rata to itu teka mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ. Makanya itu ko meki monroi bolata, na marejji onroi matinro bola, biasa cia matinro matae, iyanatu nappagurung Nabi teppadongeng. Dalam Al-Quran itu ada. "Fa iza dahaltum buyutakum," pasal to tama bola itu mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu untuk tau tuo. Bere sellengnya ro untuk tau tuo yang dilihat oleh mata. Sibawa menutup pintu jin supaya tidak masuk dalam rumah. Itu fungsina "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi nasuroki Nabi tambahi. Itu di dalam ayat, dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, bere sellengi alemu. Makanya itambah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nigaro alaina aleta, wa ala ibadillahi sholihin. Ah, iyanaro malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itulah yang tidak nampak oleh pandangan lahiriah. Jadi makhluk halus ibere sellengi, siba makhluk kasar. Kan makkiro. Jadi itu ampai dua bere selleng. Ko meki tambai wi, engka to hadis Nabitta, ke sahabat pole Yaman makkutana, itu niale padongeng, yalengi Qul Huwallahu. Surah Al-Ikhlas, sibaca ketellu. Ko to tama bolae, bacani Qul Huwallahu ketellu. Jadi, aja mo taleppang okko pintu bacai. Okko kammasiki ro tatu, "Qul huwallahu, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, huwallahu ahad, Allahu samad." Makkeda itu untuk di bola, taga na baca bali bola dari meta bola. Itu kan begitu. Masuk saja. Sambil baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Agai, tidak akan fakir orang yang tinggal di rumah itu. De' nakasiasi tekko tu monro ko bola. De' nangka namarejji dalle. Dimudahkan. Iya manna ro tabaca, apalagi ko ro bolata tonroi massappa-sappa dalle. Kegasa buka ruko, buka warung, oke bolana. Oh, itu makanja ladde. Setiap masuk itu dibaca itu. Itu ampai baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Iya. Jadi, jadi ko akkalaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sebenarnya kan tahu tuh itu. Orang yang ada di dalam. Ya, mako ko de' nakkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kadami, "Lo, lekum." Aga lekum. Engka lalo makkedami, "Kum." Iya de' lalo nasa, "Ya." Kata de' nakkeda, "Waalaikumsalam," makkedami, "Ya." Ini kan ada. Jadi ini jadi masalah, Bapak. Iya. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya. Cukup dibaca, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Itu kan salam penting itu. Supaya jin itu tidak ikut masuk. Nasaba iya ko poleki mako mappangajian, masa de' nacuriki jin. Poleki pasae, nappani. Poleki makkabbe roppo, nappani. Setiap jalan dari sawah, dari kebun, pasti nacuriki. Nah, iyanatu supaya de' natamo ki laleng bola, iyanatu ampe suroki mabbere selleng. Karena itu yang menutup pintunya sehingga jin tidak bisa masuk. Nah, makkiro. Maka tu pa engka doa supaya de' nitaki jingnge, engka to memang buka waju-waju engka ibaca supaya de' nitaki jingnge. Iya, meki cemme engka to tu ibaca supaya jin tidak tinggal di air. Kemana tu padongan? Meki jokka ibaca bismillah tawakkaltu ala la haula wala quwata illa billah. Pura massempajang assara, tai tutu jendela aja ni biarkan tak buka, age baca sebut nama Allah. Paling makkeda bismillahirrahmanirrahim paling pendek, tapi ya ko meki paling sukku baca ayat kursi. Tapi ko 50 jendelata na ayat kursi mana meta baca? Mapeddi ulu. Begitu. Apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Itu Allahu la ilaha. Kan jadi masalah. Itu makanya yang paling simpelnya itu adalah menyebut nama Allah. Iya. Aja ni biarkan tak buka sampai mengeribi. Iya, iyanatu ampai anak-anak itu dilarang berkeliaran ko melo ni labu matanna essoe. Iyana macella matanna essoe, suruh anak-anakmu masuk ke dalam. Iya, iyo pu idi suruh manengi masuk ko, nappa manengi lari. Yang paling parah itu nappai moto, nappai lo masselfie. Nasa sunset, ke sunset setan. Ini jadi masalah. Nah, ini. Dan itu banyak sekarang, Pak Bu. Iya. Tidak disadari itu. Kenapa kalau mau minum baca basmalah? Nabi mengatakan tempat air itu ditutup supaya tidak dimasuki penyakit. Makkiro. Itu, tapi dia itu nama kurato ni makkokko apa? Pak dena nagaga bempa pada riolo to. Riolo mi bempe makkokko akaranna. Iya pernah lari wae kui bukai. Nah, begitu. Kemudian yang keempat, saya wasiatkan tadi sholat. Kemudian yang kedua, perbanyak istighfar. Tapi ke istighfar tak? Minimal 100 dalam sehari. Istighfar. Idi mani meki baca astagfirullahaladzim jaji mato. Astagfirullah jaji mato. Iya mina salah ko makalaki astaga, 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 astaga. Toh? Jadi astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu kan, tapi bukan itu yang sempurna. Hanya itu salah satu istighfar yang panjang. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aleta mi bawang iyaro. De pernah tama tau liangnge. Ya ko meki patama tau liangnge, astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali masyayihina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa atubu ilaih. Tapalani. Maccio manenni iyaro. Astagfirullahaladzim li wali walidayya. Taddampengi Pak Puang, nennia kedua tomatoakku. Wali ashabi, nennia sahabatku. Wali masyayihina, nennia sininna guru-gurukku. Wali ikhwanina, ikhwan, saudara, wali ikhwanina, kemudian muslimin, mukmin, muslim dan mukmin. Tau mateppe aroane, tau mateppe makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat. Sininna iyatu sibawa matewe. Wa atubu ilaih. Tama manenni, mega ladde ni tilawangeng ko makkiro. Namo ciceng mi tabaca iyaro. Tabaca jo astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi tania iyaro paling makanja. Nasaba sininna nabie engka maneng istighfarna. Nabi Isa engka istighfarna. Nabi Adam engka istighfarna, Nabi Ibrahim engka istighfarna, Nabi Zakaria engka istighfarna. Degaga nabi dega istighfarna. Aga istighfarna Nabi Adam, Nabi pammulangi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yako Nabi Nuh aga istighfarna. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Makanya Nabitta engka to istighfarna. Iyako esso yalengngi ko Nabitta, Nabi itu disebut Sayyidul Anbiya. Hari yang diberikan kepadanya disebut Sayyidul Ayyam. Pangulunna essoe. Karena diberikan juga istighfar kepada Sayyidul Anbiya, maka disebut Sayyidul Istighfar. Nah, jadi iyanaro istighfar terbaik untuk kita. Itu Sayyidul Istighfar. Iyanaro tabaca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. No? Tapalamo to? Ketua. Itu aja dihafal, insyaallah. Ciceng, mo ciceng mi tabaca. Makkeda Nabitta, namo ciceng mi nabaca ummakku dijamin oleh Allah. Najamin itu Puang Allah Ta'ala ko itu baca. Baca ko mangaribi, najamin Puang Allah Ta'ala ko mate te tu wenni isa suruga. Ya ko baca ko essoi na to mate tu essoi, ijamin isa suruga. Jadi ciceng na tabaca ko mangaribi, ciceng ko subuh. Manessani jamina, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga, makkedami ijamin. Ya ko mega dosata metta ki ganrusu. Itu gitu. Jadi jangan pahami makkeda langsung tama, tidak. Iya, pada metu ko engka tau massumbang ko masigi, tau mau palade tu, Pak Bu. Nasaba ibangunga bola ko suruga. Tau mau palade tu. Makkeda, tapi magala massumbang ustaz na de nengka nalo mabbere jama. Namo de nalo massempajang ko masigi e. Namo de nengka nalo massempajang, namo de nassempajang. Yang penting sellengi. Nengka mo sumbangan ko masigi, tette engka bolana ko suruga. Dewi natama. Iya. Kan makkiro. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungang istana ko suruga, de nakkeda Nabitta ipatamai suruga. Tapi kan sempajangnge bukai pintunna suruga kan? Kan begitu. Makanya pe makkeda sempajangngi. Kemudian yang kedua istighfar. Yang ketiga salawat. Aja lalo nakurang salawat tabaca. Makanya tomatoatta jolo namaknai ladde tu salawat. Pangka hadisna Bukhari Muslim. Hadisna Nabitta dari Sahih Bukhari Muslim itu. Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintai Rasul dibanding dengan yang lainnya. Makanya Nabitta de nasukku teppe'na siddi selleng. Narekko de nayasi pappojinna lokko ria dibanding yang lainnya. Kepada istri, kepada keluarga, kepada anak. Pokokna yasi pappoji lokko Nabitta. Nappa yaseng sukku teppe'na siddi tau teppe'. Iyanatu najabarka tau panritae, makkeda aga maknana iyaro. Iyanatu engka gaga nelli, mabbarasanji jolo nappa napake. Karena takut kalau dia lebih mencintai daripada Rasulullah, makkeda de, salawat ko joko tu. Onro to na Pu Imang oto danni nalli, menre Pu Imang malokko ni mabbarasanji ko riase, makkoe. Pak de nakalangi ko de nako yase oto. Oh, itu kan begitu. Tapi de to gaga ko Sidrap makkoro kapang. Iya. Imangnge na imat. Apalagi ko i tau malampe na tau matoa-toa na kasi malokko ni mabbarasanji de apa na cinampa. Kenapa? Bangu bolai. De tu nonroi mabbenni bolana ko de nabbarasanji jolo. Mage nasaba dia takut, makkeda jakka malebbi upoji bolaku na iya Nabitta. Dan barasanji itu kan salawat kepada Nabi. Itu, botting paru, maladde pa ko botting paru. Matekko nia bottingnge, tudang siesso be, mabbarasanji sia wenninna. De itu nakalangi, ko de napabbarasanji, nasa de abbarasanji ke jolo. Magai, supaya sebelum dia menyentuh istrinya, dia dulu membaca salawat kepada Nabi. Nah, makkiro. Engka gaga naduppa mabbarasanji, itu ji maknanya, Pak Bu. Bahkan ko molo diperdalam, iya ko lebbi mega mopi bicara linomu naiya salawatmu lokko Nabitta, depa mupoji Nabitta. Iya idi manenna e, pegai memang ni salawata. Yo pu idi tau mamakko e, namo siratu mi. Yo pu kiro makai cocok ni memang, suro memang ni massalawa. Minimal 10.000 nabaca iya tu. Iya. Supaya magai, lebbi megai bicara salawat, naiya bicara linota. Itu tanda bahwa kita betul-betul cinta kepada Rasulullah. Iya. Nah, magampang mo salawat itu. Tulle mo baca 10.000 siesso to? Hah? Bisa. Bisa. Yang penting aja na salawat lampe, ko salawat Ibrahimiyah tabaca na melo 10.000 empat di ulu. Iya. Iya meni batta baca. Pakai salawat Jibril. Yang Allah sallallahu ala Muhammad. Nah, ko sisebbu itu 10 misi di menne. 10 mi siddi menne tu ko sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne tu na sisebbu. Tabaca ni gare sisebbu sebelum subuh, sisebbu ko pura massempajang subuh, sisebbu sebelum loro, sisebbu pura massempajang loro, sisebbu sebelum asara, sisebbu ko pura massempajang asara, 1000 sebelum maghrib, 1000 sesudah maghrib, 1000 sebelum isya, 1000 sesudah isya. Karena 10.000. Siesso, maka mega ladde tu ustaz, sisebbu na pale. Kurangi si 200 subuh, 200 loro, 200 asara, 200 mangaribi, 200 isya. Sisebbu ni, makkeda namo iya tu mega to, 100 na pale. Iya. Tak 20, 20 na. 20 ko subuh, 20 ko loro, 20 ko asara, 20 ko mangaribi, 20 ko isya. Makkeda namo iya mega to, 10 na. Ya ku iya tu 10 marajji mopa mati bawang ni. Iya. Cuma memang salawat itu kan penting. Itu nasaba langsung lokko Nabitta. Kemudian passidekka. Aja lalo na dega passidekkata. Usahakan setiap rezeki yang diberikan ke tassidekkang. Apa iya mitu na yasa te tau kanja ko mabessai. Ya ko passempajang mi te yanggap mi to mateppa. Ena passempajang masekke de siga buah-buah itu. Pak makkeda te passempajang bawang ya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai tetta tuli yanggap tau kanja. Wih, kanja pati anu pada de na sempajang. Iya. Apa masekke? Jadi iyana tu nakal to pada te ko meko yaseng tau kanja, abessako. Tapi ko meko yaseng tau mateppa, assempajakko. Sisala tu. Jadi engka tu tau mateppa tapi de niangga tau makanja. Pak liwa ikeddina. Nah itu tau sekke, Pak. Namo tau sekke cacat tu. Nah, iya. Makanya tu nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi apalagi ko makkedani passempajang bawang, tisemesangi bawang, lasuna. Itu lasuna de gaisa na oli mamesseng, ampu mani tangana. Tegare lasuna cella e. Talalle ni gare tanna oli maneng mi. Itu gaisa na itu ampe ko makkeda te bawang, anu de gaisa na. Iya, isappa-isappa de je gaga oli maneng mi tangana, wi ampu na mani. Iya, ina riaseng bawang. Iya tu ampai kong kanang ke bawang ustaz bawang. Oh, maka jaja tu. Ustaz lasuna. Sisa ga gunana. Iya. Apalagi ko makkeda passempajang bawang, dega. Iya, itu penting itu. Jadi makanya dalam kehidupan ini mesti ada sedekah. Iya tomi tu passidekka narampe kita matteru. Iya. Jadi usahakan itu pappedale ta aja je ta masekke. Makkeda magi de tani nasanai aja makkareso. Coba kita nawa-nawai bi. Aga karesomu nangka dalle'mu makkeda mabbalu-balu ka. Niga pattuji atinna tello mabbalanca ko tokomu na makamuti ga pabbalu magi nakko iko lo matai mangelli. Itu Allah yang mengarahkan ke situ. Maka bersyukurlah, maka keluarkan. Kemudian harta itu dititip oleh Allah. Nasaba khalifah ki, ya ko tasabarkangi tetta natambaiyangi. Tapi ya ko deta labberengi, dena tu natambaiyangi, napalette lo ko tauleangi. Pada mi itu tim sukses e. Iya nengka tim sukses ya le, di naisuro mabbagiangi, na de nabbagiangi, de na nele pemang itu rasa makalasi raja mana molengi. Makko mati itu situ karena tim sukses nama toke itu Puang Allah Ta'ala. Okko idi natitip orang perang nasaba engka hakna to kasese nasaba tania Puang Allah Ta'ala langsung lo mabberengi dalle. Natitip mi okko idi, idi pamatu mabbagiangi. Makanya disebut amanah. Itulah khalifah pengganti Allah di muka bumi. Iya mi ko de tabberengi, napalette tu. Makkeda i de na amanah iya tauwe. Sappa tau leangnge ni ale dalle. Makanya de tu gaga tau pak tau sogi mabessa massidekka, no asogirenna tuli tattambami. Tapi nengka tau sogi de najampangi sekka natitai bangkerro mate tu. De nappammanarangi lokko wija-wijanna. Memang karena Allah mengujinya. Nah, makkomiro. Iko naujiki Puang Allah Ta'ala tau saka lalui. Buktikangi makkeda de, uwabbere memang. Bahkan makkeda Nabitta, aja mumaselang, iya ko lebbi pabberemu naparewaka ko Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Aja tamaselang. Naiya mi je tu nia punna gaga ko pura yabbere, iya ko idi ma ko ide pa nia bere, de tu nia punna. Itu dari orang paratta. Iya ko engkai takkatenni, de tu tabawa. Kan amanah mi. Tapi iya ko pura tabbere, tappunnai ni tu. Ina tu nakkeda harta tidak dibawa mati, cocok ni de metto mbawa ko iko mappunnai, tapi abbereni gare tanu mappunnai. Ina tu nakkeda iya ko depi nappengka, iya ko engkai tu depi. Itu maksudna. Salama takko mopi limatta monro ulawengnge, de tappunnai tu. Apa ko mate, bene monre malai. Makkuamiro. Iya. Iya, manessa, Bu. Iya. Iya. Kadang nggak manyameng sisa nyawana, nasaba, nyameng pa nyawata silappo ulawenna. Iya. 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 Pak, mega, make ga tau makkoro, Pak, nasekkekan ni tigerro nangka gaga melo nanre de nanre. Nasaba melo pasipulung melli anu, melli anu, itu tau liwa sessana. Tau sekke ladde tongeng itu. Pak, namo si tigerro na nasekke ketto. Makkedai gurutta, ya ko macinna ladde ko manre doriang. Nengka di muappunnai de nagenna mualliang doriang, ya aja nang doriang melli. Lao melli Pop Ice rasa doriang. Aja mu pasilempui tigerromu. Iya. Iya. Apa mega tu tau nasekkekang alena. Iya. Saya dapat ilmu itu dari salah seorang yang ada di Kolaka Utara itu. Aga napodanga, iya tiasengnge nak tau malempu tania tu tau mite gagana tena parewakeng lo bolana tania. Sabbinna mi lempu itu. Kega asa tau malempu, iya ko engka aga-aga nacinnai, de naniayai alena. Iya, biasa di tu mako tu, wih, kanja perlu dorian nate, isi aga dorian te nasa 100 aku nasuli, suli paga, padahal 1 juta dina pari kantong. Iya. Nasekkekang alena iya tu. Iya. Makanya maka di urut ko de mulle melli ro doriang siddi lo bano sappa Pop Ice rasa doriang muinungi kada pasilampu tigerromu. Iya kan? Pak Bura kecele. Nah, begitu. Iya. Aja, jangan menganiaya diri. Pada mi tu kongka gage sarai na to cakkaruddu, pappisaui, loki matinro. Aja ni sasai mata, mata pakai itu lima ke cakkaruddu, cakkaruddu nasa, wih, na cairi matanna. Gitu. Membalu, kau tu panasa to liwa repana to pacakkaruddu. Aja, jangan kau menganiaya. Pergi tidur, istirahatkan dia. Iya. Aja, Pak, maka tu tau makkoro, Pak, pokokna nasessa tongeng alena mabbalu makkere-kere, nacairi maneng tau. Iya. Kan begitu. Kemudian yang terakhir, ini sijanna lebih. Iya, setengahna di tellu. Setengahna tellu. Kemudian, saya minta tapalappari atitta. Kuncinya kan di sini. Iya kega tau mega sussana sitongenna adalah orang yang banyak berprasangka buruk. Tau mega makkapang makaleleang. Iya ko tulle kapang madeceng sininna kae pasti. Degaga, kata paki, saya itu punya prinsip sederhana. Makkedaka, iyaro Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase lokko ri atanna. Masa mana nalengnga anu majae? Na maraja pakkamasena. Jika Allah cinta kepada kita, kenapa dia kasih yang tidak bagus? Jadi, kongka gaga poleki, na dena mai kanja tasaddi makkeda tidak sesuai harapan, sitongenna itulah yang terbaik. Cuma de mitissengi makkeda ero lebih makanja. Jadi, jangan pernah berburuk sangka kepada Allah. Yakin karena Allah Rahman Rahim, maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. De'na mungkin Puang Allah Ta'ala naleng anu masalah atanna narekko iya napojiwi. Itu aja kuncinya. Makkedaki tu kapang, ai maje pe na de nasesuai sibawa. Tidak, demi tu tissengi. Engka aga-aga natahang Puang Allah Ta'ala supaya mage tidak merusak untuk kita. Mage ga tau makopa. Iya wettunna mammotoro sigande benena lo mabbere jama ko masigi, sisenna mangoto maccanring lakkainna. Iya. Aja takkeda mangoto menre ni dalena, de nenre dalena, menre mi masalahna. Iya, apa wettunna mammotoro sigande lo mabbere jama. Sisenna melli oto maccanring. Iya, engka to tau, Pak, de nengka noto massempajang tahajud, toli manonton mi sinetron. Ita maneng urusan, maneng urusanna, tai kejang mapeddi watangku Surabaya, mapeddi do cilina, Pak, ko HP nita. Padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Nisseng maneng urusanna tai, de nengka noto massempajang tahajud. Sisenna maccanring lakkainna, nappai massempajang tahajud. Oh, moto massikri, subhanallah, subhanallah. Magi maccanring lakkainna. Sebenarnya itu bukan musibah, tapi itu cara Allah memanggil kita supaya kita dekat kepadanya. Itu bukan sesuatu yang buruk. Cuma carana mi apa iya wettunna nalengi nikmat, de to maddeppe. Pada ko engkai di anakta, makkeda tu natulu kiringa di, de nengka nubba, de sisa yalengi di, engka di pole, kada iya pape muangka ko de walekko di, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Kadang ketika orang diberikan rezeki dia lupa, tapi ketika ditahan rezekinya, nappi massempajang, Allahu Akbar. Engkai passinga. Tapi de to gaga.